inas nga itiri ito'y pagtungpalag dengue man ko'y umawawag kitaim kato'y daksang gasat pingmanaw ka tito'y akat ko o inas pinanawan di may sangayan mingam ket kitain di ba nag-iinulilam ngayan kay lalapay di ayat nga apag dadikman tipeges na jakman na ipamatman tainpaton sa namin nga agang angawag nagdaton nagduknuyak di kadayan ngem waktitam katoy parukong ko'y nas ket sarapahen to'y umar arubusen nagluwag sa empait ni karayo nga di nagsantag nagayatak ngem napaidang nigasan lalapay di ayat nga apag dalikman katipeges na jakman na ipamatman taimpatong sa namin nga agang angawag nagtaton nagruknuyak di dadayan ngemwak di tam katoy barukong sarapahen to'y umar arubusen naluluwag sa empait ni karayo nga di nagsantag nagayatak ngem napaidang nigasan nagayatak ngem napaidang nigasan